fáilte roisteach as teacht agus gandát chuir míid fáilte féile roimh an olah Pádraig ó Síl sa chuir mé láthair díobh ar dús. Tá Pádraig ó Síl ina olah le linn na hÉireann agus é sa chathaoir Darcy McGee á feicin gúil me cheangal idirlín lag. Sa chathaoir Darcy McGee in Ollscoil, Mhuire Néafa in Halifax na Alba nua i Gceanada. Ar na leabhar tá fáilseige tá stair chrámaíocht na Ghaeilge 1997 agus an béaslíoch batha agus séthar fíris béaslí gan nach cuideacha a lua agus tá an til omad alt fáilseige chomá an irisí idirnáisiúnta. Scríbhneoir Bisúil Prós se Pádraig chomá agus tá go leor uairscéalta fáilseige. Le blianta beag an os tá chuid taide i ddíriú ar an Ghaeilge i ggóthaigs trasnáisiúnta. Fiú agus tá Pádraig a héana ina eisiom leabhar úntach de sin agus tá eistí persanta scríteige faoi seo féin na héal i Gceanada mar chuine le Ghaeilge tá clántógaige le Ghaeilge i Gceanada. Ach go hacadúil tá Pádraig a gobar seo mar a derm agus tá sé gobar ar leabhar féin Ghaeilge agus an Afracáis fé láthir, rud atá tharbheith simúil sin go sé féchant ar bheon bhaintear na haibheochan agus na Ghaeilge i le na Afracáinise sin staid na Afracáinise taobh leis an méarla san Afracáis. Agus sé teidir na cainte nó bheith go Pádraig ná ó cheangan na mBórach go dtí an Afracáinis, Spléachadh ar an tráchtaireacht sna meáin Ghaeilge ó 1955 go dtí 65 agus mar sin gur an fáilte mhór isteach Pádraig ar ceann fiantar agus chun na Ghaeilge sa mid tharbheith sásta gúil tú linn tá sé bhfad níos luaithe ar maidin tuigim tras an Atlantic, so Theanga agus gur míle maithagad as a bheith linn inniuh. Ok, gur míle maithagad Pádraig agus is mór agam sa an deis seo bheith agam Lord faoin taide atá idir láha agam. Anis nílas agam sa mó duine a shiúlann faoin na airse mhór ard sin ag an tío hiorthúi de daithe Stephen ag bar Thráid Grafton maiile clia. Nís am an mó duine a higan go ngeanann Fusiliers Arch cumórú ar na hÉireann sin suas le 3,000 acu a threid an arm na Bretagne in éidan na mBórach a gogún na mBórach sin 1899 go 1902. Cogu bei sin a farú go príomhaí idir bóirí na Afracáis is mBórach na Bretagne ach bhí tío éireannach den chogu sin nó bechuirte rá go raibh gaithío éireannacha den chogu. Na hÉireann an arm na Bretagne ar thaobh amháin agus na hÉireann sin sa bhaile náisiúnathe fórasacha na hÉireann a bhí báúil leis na bóirí agus a d'eagraí feachtas láidir ar a son agus ar nói éireann ar nós John McBride sa na Irish Transvaal Brigade a threid ar son na mBórach. Tá Ceathail Billings sa Choláiste Ollscoile ag plé le hábhar sna meáin Ghaeilge Fáinneann Lé agus an Claidh Solis faoi chogadh na mBórach. Agus buin an cuid den ábhar atá ag Ceathail le cúrsaí Theanga chuir me gas comparaid idir Theanga na mBórach agus an Ghaeilge. Tá mé héin ag fannach glán ar ghort Chathal. An túas foinse atá agam sa tugra taide atá idir láha agam ná an bhliain 1925 agus mí nói mé ar bháil an táhacht a bhanas leis an bhliain sin. Ach ní mise dú coppla rud a rá faoi hangan na mBórach i dosach. So an chéad rud le tuairt faoi deara faoi hangan na mBórach, nó ar nó táimte caint faoin Afracáinis, nar bhí teangan na mBórach a bháin ar nó cúlra na Afracáinise ná buineann si leis an Olanis an sin agus bhunaí muintir na Holanna bhunaigh siad bonát in dhioscairt na Hafraice sa bhliain 1652 agus an sin tháinig a tiilú orpach isteach agus mar sin seir tan Afracáinis go banúsach na urlara a das in dhioscairt na Hafraice tríd an teagmhail arás nó réigan a bhí ag pobal ghifriúla agus ag teangathe de friúla le chéile.
So shroch Europach an sin, Ollanish noi, Frankish vi Yugani sin, Garmanish, and sin Teanga ar Africa co na Hottentots mar hugdi orhu le changi spago wad sheer and na san agus sclawathe a bheith tugaí isteach ag muintir na Holanna ó aitini eile san Afric. Agus a rís sclawathe eile bhí tugaí isteach ag na Holannaí ón Asia. So más gan omlanan sin timpolacht inar hanig a pobl agsúla agus teangatha agsúla le chéile. Dummy ainiam a bhí ar an cinneal teanga sin a dorbar san 8 an cionas mó bhfuil ghlacu leis na Caps Holland nó Cape Dutch. Agus is gá agus is rud táhacht é seo a ggóhex ar tharla ina dhé sin. Is gá heiscint go leoriú Eorpaí an pobl meascach a das do bhhair na chinna bhasca agus Africaí Ghorma an teanga seo Caps Holland. So mar sin ón tús níor bhain sé leis na bóraí leo héan. Ó híomh na starid a ríist nuair bhreaníonn tú ar na chéad iarachtaí hon an cinneal teanga seo a scríú síos. Fecinn tú sin sin si siar go feitheadaí san 19 ábhar a bhís na nuachtain agus léir cinneal gur scig ahrais bagúil a bheith an ar chaint na níní, mar sin ní féidir a bheith cinse cé có crin is a bhí siad. Ach sampla lua eile is sean táhair sin ó na daithidí san 19 a bhain leis an phobal Muslimach agus na hiarachtaí bhí ar siúl acu siúd chun an teanga sin a scríú. Anis tugann scoláirí tugann siad Arabic Afrikaans ar nó ní hí sin an taidnú bhí a bhí orthaí ag an am. Ach a rís fecinn tú sa chá sin níor bhain sé leis na bóraí ná ní bhain sé lásan óháin ag sa tréimh sé sin. Ach nuair a chasan tú go dtí an cheathrú dhearannach den 19 fecinn tú ag gríomhathe teanga tíbhastí den phobal Africanach chuna god chéin a dhéanamh den chaint sin. Mar hampla agus tugtar an chéad a glúiseach teanga ar a thosaí sa bhliain 1875 gur bunaíodh an eagraíocht sin GRA a thuirí mé héin air an bhliain gion gur bhainigh siad nuachtain an bhliain céanna deilse siad an chéad leor gramadí faoin Afracáinis. Bhí orthú siúd na daoine sin a bheith lé leis an teanga seo agus a bheith géirí god chéin a dhéanamh de. Bhí orthú cur suas le mítheasamh ina bobbal héin. Ar nói bí an Ollanish an teanga a raibh ard stadas aici in isceart na Hafraice. So bhí teannas tíbhastí den phobal Africanach héin faoi chorsaí teanga. Agus ceann na rudí a thugann tú faoi dearg a foiinte seo ná an iarracht folitiúla bheith ar siúil ag an GRA chun an terma sin Afrikaans a úsáid. Agus ar nói agus feicimsa le samú dhéanú ar seo le cur lí ar an phobal Africanach gur a bheith niúlacht an Africanis agus gur bí an Africanis teanga náisiúnta an nation Africani ina ddíorthóis in isceart na Hafraice. Agus ar nói an darna cod bhain le sin ná iarracht a dhéanamh le neamhard a dhéanamh ar star na Hafraice. Ar na daoine sin aimime na teanga ach aimime na politiúla ag buint leis a tréimh se seo. Tar éis chugann na mBórach chuirtear síos ar an tréimh se sin mar an darna glúiseach teanga. Spéisiúil go leor an conradh síochanna chuir dearú le chugann na mBórach. Níor éon chaint a chorbe ar an Africanis an. Tugó aitheanta steornta don Ollanish.
cé gur faoin am seo gur bí an Afracáinis bhó a lóiriú na Hafracánaigh faoin am sin. Ní raibh aon a status ofigiúil aici déan chinneal. Sna blianta beag ina dhé sin, deach Lord Milner an riarthar Saasnach sa cheantar sin, deach sé sin leis a bhéir lehrú ar na Hafracánaigh agus le himracóirí ar ó béarlachú a bhealú isteach san Afcás. Hep ar an straté sin. Chéann si sin sa bhliain 1910 nuair a buniú Aontas na Hafraice Theas a tugadh aitheantas don Ollanis ar cóchéis bhéarla ach go fáil. Ní raibh aon chaint sin aon chóir faoin Afracáinis go mbeadh status ofigiúil déan chinneal aici. Béad san chinneal an mórmh an measca phobal Ghaeilge, agus bhí iarachtaí ar siúl go fáil gríomhathe Theanga taobh stíad an phobal Africanach an Stardust na Hafracánaise a ardú agus sa bhliain 1940. Díri lá an Africánis a thuirteteach mar bhean teagaisc sa choras bunscoilíochta. Agus a ríist bliain hábhachta eile star na Theanga sin ná an iirecht chun an Theanga a chaideanú. Mar hampla an lóir sin a tháinig amach sa bhliain 1970. Agus breannaítear sin mar cheanúnach san iirecht chun an Africánis a cheangal leis a phobal geal agus é a scarhaint ón na daoine eile ón na daoine garma agus an phobal meascach a raibh an Theanga acu. Mar hampla deir Anna de Meer, the standardization of Afrikaans as a national language, and it's identified as a marker of white Afrikaner ethnicity, was a cultural innovation of the 19th and early 20th century. So fecinn tú cad jersey and sin. Ach fiúhain go fáil, ní raibh aon status ofigiúil aici. Mar hampla ma bhreaníonn tú ar an déan áireamh an Aontas na Hafraice Theas sa bhliain 1921. Cur ceist ar na daoine geala a raibh béarla acu. Cur ceist ar raibh Ollanis acu. Ní curhain ceist ar faoin Africánis. So tá sé aiste go leor cé gur bibhó a lóiriú an pobal Africanach faoin am sin nach raibh aon status aici. Dachraí sé sin sa bhliain 1925. Cumar ó leichéad bliain agus bhí an brúla anúnach ar siúl go fáil chun Theanga ofigiúil a dhéanamh d'Afracánis. Agus fecinn tú cad a tharlaíonn sin an dlí a tugadh isteach sa bhliain sin ar bhealach tugadh an Africánis faoi sceach na Hollainise. Ach an riar a chéile sí sin tuis gur bí an Africánis bhó a bhí a lóirt ag phobal Africanach gur bí an Africánis an darna Theanga ofigiúil a bhís a Aontas na Hafraice Theas faoin am sin. Agus a rís branta sin mar chuid den imalú a bhí ar siúl. A rí cé go raibh daoine measca an go fáil a raibh Theanga sin acu, cé go raibh daoine garma bhí acu, de réir a chéile bhí an scéala go amach, gus bhí an scéala créascéalú ag muintir na ag na Hafracánaigh héan, go béad a bhí san Africánis ná Theanga an duine dhéal. So, 1925. Bhí faineann le a chur spéis an raibh siúil an sin. So Pádraig O'Donnelling a bhí ina agarthóir a faineann le an am sin agus bhí colúnaic siúd a maiile sa géan. Agus seo na seachtaithecim san seo amní de friúla a mí na Baltaine agus mí a bheitheh 1925. Agus tá sé an spéis na thosaí O'Donnell na caint ar chuirsis na Africás, beléir nach raibh seici cad a cheart dá thuirt ar an Theanga sin. So tagann sé mar hampla do hangan na mBórach agus dúirlar na mBórach. Agus de réir a chéile fecinn tú ag géirí dul an lec leis an ainiam seo tá nua dásan. Ach ma bhreaníonn tú ar an sleach seo an ceann sin lear Skyline sin tá sé spéisiú go leor, but tá sé breach le botúin. Níl sé crainn. So seo deir sé. Agus ceann na 5 na tagamsa
Okay, sin níos far. Tugu bula mór den bhéarlas san Africa yes an teachtain se caite. Hannig gathach na dálainn sin le chéile le fios a chur an gunrú rinú ar gogu gáil ribóri. Der a tucrathe sin hí an béarla agus an tal, is an tal agus teanga focail Ollanna sé agus focail Afracáinis ná Afrikaans mar tugtar orthaíonis co-offigúil mar hanga. An nó bhí sin míchrin rúm ceartaí. Agus sin breanúir chéad deiltear sé ach tá cinse is gur bí an Afrikaans an útar fasta. An abergéannach sin leid de Ghaeilge mar an óid bhí dónain I breanú an stadas a bhí an Ghaeilge de bhonreacht an tíorstad agus an óid nimte cant bhí bhonreacht déamh ach fis a dóta geisteaganne, but the English language shall be equally recognized. Agus bhí dónain breanú an Afracáis agus an rud well tá stadas níos arde ag Afrikaans non-béarlis. Ní rón ceartaí ach sin an ceacht a bhí le fólam ón Afracáis dar leis. So, mar bhreaíonn túair seo fichas a cuaig. Bhí tráchtaireacht an seo cobu na mBórach, spéise san nua, míle fichas a cuaig tar éis an Afracáinis an stada seo áil mar hanga offigúil de chuid na Aontais na Afracáis. A chuid na rudí a tugaí faoi deara agam sa de raibh mar tá mé gáil trí na meáin Ghaeilge. Is minic ro aspa crinneis sa chur a láthair na rudí bhí le rá. I dtíine mar bhí le rá ag Pádraig go dónlainn sin. Mar hampla is minic nach dearfaí nach raibh gathanga san Afracáis. Béarla agus Afracáinis. Neamh him omlan nach mór a deangathe na Africa goram is na Indiach. Nuair a ddíriú an Afracáinis fócus an Africánaí amháin, an ba neamhard chainsirí Afracáinise sa phobal meascach, sa phobal goram. Nuair bhí caint bhéarlóirí, Sasanna a bhí gceiste acu, ar nó cuid na béarlóirí sin be éireannaí iad mar eicimiid, agus a rís mar eicimiid a meas na ndearnach sin bhí cór Ghaeilgeoir an a measc. Tríd is tríd bhí aspa spéise san Afracáinis mar ara hangólaíocht chumagas a gramadaí an rudí mar sin. Seo an rud a ro spéise daoine ann. Nós na Ghaeilge nnéiring, bhí an Afracáinis an iomaíocht le béarla san Afracáis. Agus daoine a bheith breanú an go hair an taobh bhí an chuma a scéal go raibh géirí ní bar leis an Afracáinis an fód a hasú a gcomparáid leis an Ghaeilge nnéiring. Agus sin crí na ceist na táin darmsa a bhí seo ag arc san Africa. Sa spéise san nua san Afracáinis nnéiring in dhé fichas a cuaig, bhailam sa ddíreú ábhar méile dosach ó na tráchtaireacht agus na daicheadaí tá sé spéisiúil go leor mar eicimiid agus an sin ábhar néirigh na daicheadaí go dtí na seascadaí. Tá rinne brula deanú agam sa go fáil sna nóchtans na tráchtaireacht agus nó tá na fandíim seo tar éis mhuileach ar gachrod ach mar hampla an téireanach sin an nóchtain sin na lár na tráchtaireacht caiim mé breanúir sin go fáil agus ar coppla ceann eile. So tá obair le deanú go fáil. Tríd is tríd mar eicimiid an tábhar dearfach go leor. Bábhfuil leis an Afracáinis agus leis an Ghaeilge ar nói. Ach seo sampla dúilteach English and the corrupted form of Dutch, which is known as Afrikaans. Agus an sin Lanserai. The issue indeed is grave. Whatever it may be said for the South African government's policy of bilingualism, a rigid insistence on Afrikaans at the expense of English must work out to the disadvantage of the population. Afrikaans has a strong hold on the affections of the Boer inhabitants,
but its value, like the value of Irish, is mainly sentimental. It has not, in fact, the considerable literary traditions of Irish, and outside South Africa, it is useless. English is the commercial language of half the world. In addition, it is a flexible and vigorous tongue fit to reproduce all the intricacies of modern thought and learning. Agus ar nói, bhí an tagarachal seo in Irish an aine bheith caint faoin Afracáis an rira, bhí sé caint faoi éireann, agus bhí sé caint faoin Ghaeilge. Agus mar dearm sa eisceachta sé seo an chuid is mó, maidir cinenne leis an cinneal ábhar a mé ag tagart stá tas go sí codúilteach seo. Ach seo ceann, agus seo ceann an bhliain 1900 trochas a dámas bu na chibhne on Irish independent. So the Boers language problem, striking parallels to Ireland. Agus slach na rá as. In 1875 was formed the GRA, the Boers Gaelic League, 18 years before our own, and the members published the weekly De Patriot, their Clive Sullish. So ar bhealach ag deanann ceangal idir an dárod agus ar nói an duine a bheith a dío le blúirín ólais mar seo cheappa gur sinsearach ag an Afracáinis ar an Ghaeilge. Agus seo ceann eile agus breannaigh agus an duine scriú litir bhí an aim ping, aim cleite ag an duine seo Africander a thug sé ar héan agus breannaigh caró Africander ina chonaí bhí sin inis meáin. Agus seo litir on Connacht Tribune. Agus breannaigh How to Save the Irish Language, the object lesson from the Boers of South Africa. So hui Africander in inis meáin, hui sé siar rudí bhíor siúil rudí a dearfa bhíor siúil de loch na Afracáinise ag eilehhaint múnseirí a nach ró na Afracáine héan sásta airige de chaú siopi nach mé freastal le fáil trí bhean na Afracáinise mo leis céil. Agus dúirt siad, if the plan of the Boers as detailed above can be carried out in toto, there will be no danger of the Irish language dying. The Boers are 100% Afrikaner. Can the Irish be 100% Irish? If not, the Irish language and with it Irish nationality will be within a generation as dead as the dodo. Cion eile san éirí seo an Western people ag dearann na drochadaí an sin, agus sa chás seo bhí sé caint ar an dóigh gur raibh nach ró na bóirí sásta chur suas chur megas le caintseoirí béarla ag crinne agus rudí mar sin agus lean sin, right? Are we continuing to fight as persistently as the Boer and not mere imitations of other people? Political freedom has not made the Boers supine or superior with regard to the preservation of their native culture, customs, and language. News from South Africa makes us inclined to shout again up the Boers. Agus chuirse cinneal an scíal an Afracáis, bhí chuirse Theanga sa réimse puiblí a golasnach lena darlóí in éireann dar leis. At one of their meetings, a speaker who attempted to address the people in English was shouted down while the crowd sang Afrikaans songs. He then spoke in Afrikaans and was cheered. When will a crowd in County Mayo shout down a speaker of English, say at a general election? Cion den a rudí feice sibh an tainnim sin a rís Afrikander, ach sa chás seo seit bhí an na gá alt a bhí istí scéile ar an Irish Press sna daighidí. Agus sa chás seo nor an Afracáis, den ón phobal Africánach héan a bheith chur síos ar star na Theanga agus é breanú ar chas na Ghaeilge in éireann. So bhí sé sin I deanú comparaide idir an Theanga. So seo couple of slachtas and sin, a South African visiting Ireland is surprised at the slow progress of Gaelic, a language legally entrenched in the Constitution. South Africa has not had since 1933 at any rate a government so unanimously and fervently pushing Afrikaans into a position not a priority but of mere equality with English. And agus a rís leanan sé raid, janan sé comparaid
idir an da here. In Ireland, the problem is to revive an old language. In South Africa, it was not only one of having to maintain a language, but to create a new one. It was done successfully in a surprisingly short time. The final push was completed in less than a quarter of a century, which in the life of a people is so short a span that it should impart optimism to the Gaelic movement. Agus an sin dhéiris siúd lucht a bhéarlas in Afracáis. Too many of the English side have not yet learned. Some say they are unable to learn the language. In many cases, there is suspicion that it is unwillingness rather than inability that was in play. Traces of the master race idea are not confined to Germany. Sampla ella agus sa seo an seo an scéile éireann sna daithidí. So sa seo an tuairisgur seo an Afracáis a bhí in éireann le breanú chas na Ghaeilge. Ba bhrealamsa an contas a scríomhganna in nóchtans san Afracáis an níl sé feici agamsa. Ach a rís bhí sé siúd I deanú comparaide idir an Theanga. Agus ceann den na rudaí a rís agus bhí sé lóite ag Africán de ribh seo ná lucht a bhéarlas in Afracáis. Agus seo slucht gar as a alt. But greatest threat of all to the future of Afrikaans is the attitude of many English-speaking South Africans who take little pains to conceal their contempt of what they describe as a backward language, baboon talk, and even refer to the people who speak it as scaps. So, sin codge den our berle ta on. So our list coherent agus a squeal contest and sin. Ma chasamwich higan our Ghaeilge. Ar no an contest is fuidje in Ghaeilge fuin Afracáis na an lór seo an Afracáis le éman magilla ísachta. Diltí an gúmé sa bblion ige daithid sa seacht. Agus buint ada, buint mhór ag magilla ísach leis an Afracáis. Héad sé anar cuairt na feithidí bhí buinte go bhfuil sé héana snáid bhí siopaí ag go bhhathair na rud éigean mar sin. Ach ar rénos, so bhí sé ans na feithidí, hui sé anar vision le haid rialtas a tíirstead fásta sna feithidí. Ach dill sé ar an Afracáis ag dearann na drochadaí agus chaith sé gabh bliana na chonaíonn sin bhí sin na chonaí tíobh an muid de Cape Town. Agus mar deir sé héan an leor, deach sé héan leis an Afracáinis seo ólam. Bhí a bhaintear hí chur ceiste go dtí bhfuil spéise go rudaí seo. Ach ar nói, bhí spéise an, bhí báic leis, a ríist a tháinig sé héan puintí comparaide idir cas na Ghaeilge agus cas na Afracáinis. Ceann an rud I cé gur spéise na Afracáinis agus báic lei, níor haithin na Afracánaí leis. Níor haithí an drám sin príomhrúpa, príomhchaintrí na teanga sin. Níor haith siúd le magilla ísachta ar nói deach seoir mar ghirám a bheith fric chaitslachach tríd. Ba gan é magilla ísachta a jumpí in na chaitslachach agus bhí sé rubbog galónach faoi na ceis na seo. So ar bhealach haithin an teanga leis ach níor haithin na Afracánaí leis. Agus mar bhreanaíonn tú an dheir sé an sin mar dearm sa bhí sin an a ro feici sna feithidí a chur a gomparáid leis a chas ag dearann na drochadaí. Agus luann sé mar hampla an fiabhsa atá tar éis teacht ar an Afracáinis. Tá tuirt agus téagar tar éis teacht intí agus tá níos mó measa orthaí leis. Luairt ar níos móide. Bhí aitnaí an agus bearla a lóiríú éireannaí le chéile an óród Afracáinis a lóirí na daoine sin le chéile inis. Tá Spáinn sin dúin ggóil an taide ag iarraí agus ag neartú leis an Afracáinis. Agus a rís pointse comparaid sin lóide hapla nós bhí ag daoine bheith tromíocht ar an Afracáinis chum gas bhí cé cóneachinte is a bhí cursaí litrethe. Agus leaganna de friúil litre agus deir sé is éad na luchtaí céanna atá a chur leith na Ghaeilge sa tír seo. So mar sin tríd leor
tagart sé agsúla den Afracáinis agus a réist comparáid idir cas na Ghaeilge agus cas na Afracáinise. Ba cheartú é seo ra. An leir sin me gelíiste. Bhí an scríbhín héin bhí sé conspóide go leor ag an náam. A bhí sé go thuam agus stocha chuirsigh alarm de cinenne an ag búló an officí an thuam, mar hapla tagan tú ar áhairt an cinneal sin sa chód sa charta náisiúnta. An bailach ro sé bur bhí hagart si do chuirsaí creidimh agus do chuirsaí cinneú. Agus de réir na fianaise, agus tá mé héantar éis breanú ar chód sa Róm, rinne cinseacht ar an scríbhín, mar chun ábhar a bhain le chuirsaí creidimh, agus ar nóid táilte chaint faoin na Afracánaí, Dutch Reformed Church, chuirsaí cinenne na Afracánaí héan, chun an tábhair sin a bhain semach. Agus tá cóheagsla sin. An dá stad, ga chean chalannach do chud impreacht na brat na mór. Ga chalanna ar ga chean chalanna a bhí tar éis cinneal brisú sir an bhreatain. Tá don leir tar éis tagart do a fellowship of disaffection. An dói, sna fehidí, sna trochadí, sna daithidí, ina mío rialtas na Afracáis agus rialtas na hÉireann ag codú le chéile. Agus is sa chóhaic sin, is beléir go raibh agla ar an Rúm, go raibh ábhar is tíos an món scríbhín bheith gilíochta faoi chuirsaí creidimh agus faoi chuirsaí faoi na Afracánaí go bunósach, a ghuileú ar rialtas na Afracáis. Agus bhain siad san an tábhair sin de. Agus ní raibh siad sásta chuirmeas an bhain scríbhín a thabhairt arás do bheith gilíochta agus gur féidir leis comparáid dhéanamh idir an dá cháip. So scéal spéisiúil is sé sin agus filimiid ceist na creidimh agus ceist na cinneú ag an bomaide. Cion den na rudaí a bhfuil mé héana na comáid ná sna meáin Ghaeilge. Tá mé gal tréiscal trí ar ré, tá mé tréiscal trí inniu, cóir agus rudaí mar seo, agus tagann tú ar bhliúirní nuachta an chéanna seo. Seo ó inniu, an sin an olig, a minic daithid san é agus fillí mé héana ar an bhliain sin ag an bomaide. So fecinn tú catá an Afracáinis rivan verle garan sasannaí. Agus an rud a san alt a dosach ná tagart de scéal ón Afracáis go rialtas na Afracáis ag bagart an dlí ar hasannach a Durban a bhí tar éis alt measlach faoin Afracáinis a ilsiú in nuacht an thar lár. So sin an príomh rud atá gceist. In ar riire séir te san alt seo ná leagan Ghaeilge dalt a fuilsiú san a scéile éireann trí seach na ribh sin ó Reuters. Agus tá sé seo Instagram mar hampla nar ecanún sin cad a dúirt an sasnach faoin Afracáinis. Thug sé the world's most horrible language orthaí. Agus hí is ag bhhain an deirtear gur thug sé an uncouth patois ar Africans. Agus dal an scéal ní chreide cé go minic is a hagamsa ar an ocail sin na patois. Agus méid plé leis an Afracáinis. Fiúháin loch na Ghaeilge ag molú na Afracáinise, buineann si úsa just an ocail sin patois. Ach rinnos, bhí inniu tar éis an písa seo Reuters eice le scéile éireann, agus rinn siad scéal mórda chuir siad ar chéad leachanach chéad, agus ní bhain sin agus seo an altan inniu cad a rinn siad leis chuir siad siar an chunspóid, thug siad brach chuntas ar stathir na Afracáinise. Agus a rís caiit a breanú go cormach ar bhfuilán. Sin Afracáinis teanga scríofa is leortha tuairim le seasca faoin chéad de ghéanra na Afracáis. Sin fake news. Bhí sé tar éis neamh a ard iomlán dhéanamh den phobal goram Afracach.
bhí siad a caint faoin phobal geal amháin. Agus rí sin bhealchaid de bheith an churamach nuair a léon tú nó seo agus gan ghlacu leo chaid cinil Goldtríd go han churamach. Agus a rís chapdracht ag a jeru ag go bháin an sin lo an nuagrú go leor Africana Theanga agus a land in a jazz Africani bhreatancha rá alsa na rá armadach leis sin Afracáinis a ólam. So chuir sé cinil sin isteach mar rubble ag jeru an ailt. Nuair a bhreaann lumaí an datan sin dahiad san ní. Tugadh an chinigéil isteach san Afracáis me gé dahiad sa hacht. Agus nuair a bhreaann tú na meáin Ghaeilge ó dahiad sa hachta a rai agus trí na caigedaí sin, bíon cinil gaithreacht a tráchtaireachta chóithróra an trí na caigedaí. Sreach amháin I chur síos ar an Afracáinis agus ionach bail agus sreach eile I caintear filitíocht na Afracáis agus an chinigéil san air agus an cochran na féine ordstáibh na meáin Ghaeilge I cainú na cinigéilte go han láidir agus sin coid san obair tá siúla am dalan scéal I breanú ar an tráchtaireacht seo. Agus tríd níor tugadh le chéile an daithreacht sin sa tráchtaireacht. Ar nói, beit na Afracánaigh bhó agus ar nói beit loch lortha na Afracánaigh sé bhó a chur tús leis an cinigéilt a chur a bhaimí agus a chunigh amachtaí. Ach ní an faoi mór an tagairte sin sa tráchtaireacht Ghaeilge. So an gaithreacht sin trí na caigedaí. Ceann den a rudí bhfuil mí héana breanú ar na céhéad na daoine seo a bheith tracht ar an Afracáis na meáin Ghaeilge. Well, trachtarí Ghaeilge tíomh muid an Afracáis. Den na bhain Tomás McNichol a bhí Newcastle a Sassna agus mé Piso Eki in a rai agus an tathair Eric McGinn in a rai anna chu deabhhairstí in a rai anna chu deabhhairstí in a nniu. Ach bhhail am díreú ar na trachtarí Ghaeilge san Afracáis. Den acu an fear seo Seán Breanach. Bas lim nach dá ógus. Drastal sé héin ar an Ollscoil in Ollscoil bhí sé in a reachtar an Chumann Gaelach sa Ollscoil sa bhí me géit a cairdeag sa cúideag. Jimmy sé chónaí san Afracáis ag tús na bheithirí scéal spéisiúla sé sin lá eile. Ach seos na daitheoirí tá sé scríomh Ghaeilge go fáil agus bhí trí chuid I buint leis an ailt seo fuil dúin cór minic daithid sa hacht. Agus tá sé an teidir le tair American sin nó chusaí teangas na bheith tá sé caint faoin Afracáinis. Ní lóin sin na bondúchasaí. Ní lóin sin na Hindian sin. Is beag tagart an na réad an bhéarla tá sé caint faoin Afracáinis. Agus breannaí ar an chéad alta sin, Ghaeilge or Néaran a rihan an éaddóchas orintha a díú sa Ghaeilge, beidir gur ardú manaman agus tógáil misní dóibh a chlós goil Africans sir ó bhfuil a bascathe ag an méarla sa tír seo. Agus sa darna chuid den alt, agus sa trío chuid, bhí sé plé le star na Afracáinis den chuid is mó. Seán contas is fuide in Ghaeilge an talt seo a trí chuid le Seán Breanach. Seán an contas is fuide in Ghaeilge faoin Afracáinis go bhis dúsa. Agus tá barnaí an mar hampla níl mór an caint faoin darna glúiseach teanga sin tar éis cogadh na mBórach mar deir Breanach é sin scéal eile agus bhagan sin mar sin é. Agus an sin mar ecn sin tosin sé caint faoin na daitheoirí. So tá barnaí an a contas ach I gnáim chéarna is contas ionta spéisiúil é. Agus a rís Breanach, coppla bliain in a dhé sin, deilte sé garscéal an garscéal Afracáinis seo go Ghaeilge. Agus le ús críoga, agus an chóra conra atá gceist an seo. Agus an scéal a sé seo ó híomh na racaireachtaide an íornaithe rugu meise an chéad dhéon de chláán a clunne de bé ma chin sin achar Lawrence behuaiscid an teolach as a leaba. So tá an bhean seo, an finiu seo,
tá sé I breanú siar, ní féidir an tóla sin a bhéci. So bhealach an síalreachra tá an chimhne na scéalta hagan an nuas tíbhastí den teamhlach an chimhne mar chunstráid sin ach an darnarod ná an chunra héan. Bíon tan teamhlach Afracánach seo tá siad an gcónaí an muí an uignas, an muí an bhéald. Agus bíon conra a deis gacu gcónaí thuas an aileúirtí ragla go bhfuil duine de bhuiidiratí buas go toban gan chunne nó go bhfuil duine na córsna a buas. So bíon sián na gcón, ní hí an conra cíar na gcónaí buinte úsa jazz agus féin sé ceann eile agus chuirtear deis go an sin, so bhfuilann sé seo le star na gunthe seo agus nói an seanlaid seo luaran sé sin príomhfar sin scéal seo fachach fear atá tá sé an ainas le duine na córsna agus agus breanú an chónra atá faitseí an teamhlach eile agus is léir agus ní éidir é seo má go dtí go bhain sé buas gur bhfuil an chónra rábheag dó. Ach an anad scéal mór dhéanaide ghlachan sí le sin. So bhealach tan chónra ní honaí agus an chónra an trunk in jaar scéal wartí na cain an blian me géit a dóig scéal grúm a golóir seo ceiliúrú an bheacha, seo ceiliúrú an déanacht. An scéal atá bhí caint si an am go raibh breanach an cruasa gar scéal don Afracáinis a aistú go Ghaeilge. Ní léirdú gur aiste sé éonchean eile ná ar fuilú ar innos agus is mór chailúin sé gar lom. Anis, Jimmer Tama Joe híh amaide sna chuigeas a trí, Carl Schut Ainiam Garmanach. Célio Carl Schut sa Gharmain, bas bailile cliad an wathair. Agus Gillan teamhlach bhaile clian bhí Carl in a ghasar drastal siar choiste Belvedere. Agus choiste Ollscoil in dhé sin, agus céimean aici san ólaíocht, doctor aici sa bheithólaíocht, agus chuir sé chonaí san Afracáis ag tús na Ghaeilge, bhí sin na olú le bheithólaíocht an Ollscoil Cape Town. Agus seo sa bblion ag chuigeas a trí ag scríomh faoi na Afracánaí. Agus nói duine meastar nó sa tír agus tá feiban mar hapla an Afracánaí cinneal an áhfuil nach bhfuil ach dearcú Afracánach a saoil sa tá feiban lei sin nói an teamróg dí heháin scríomh de léthirí néaran ach Seán le bhólaí. So bhealach cinneal scrúdú forenseach ag an ólaí bheon an Afracánaí agus bailm díreú an alsin lara lachnaí. In éon chuir síos an Afracánach ní féidir gan dhéarú thionéigean duna trínithe an munan sé dhearcú le hiatéal. Séad sin a chinú, a chreideamh, smuoinmhar be geal ísachta, agus a chultúr. Bunchloch an Náisiún Afracánaí is sean na trínithe sin. Ní féidir le ceanna bé acu seasamh leis héan. Go jevan jed agarbed shamrock na nini seo éid. Dini a vies co lach was freshen co geir, co flahul agus a reached co cael eiganta. So mar germsa, brani tan tal shot has she inta spatial mar germsa is comma no screwed of forenjach na Afracánaí leis an ólaí agus na trí ghalog den chamrog an cinna Creideh agus cultúr cursaí teanga na rira. Agus a rís fecinn tú cuid na rudaí a deir sé faoin Afracáinis sin. Tharla go bun teangus cultúr dúram cuidhhaid Afracánach is minic a chluistear da molú go haidhbhéalach ag molú na Afracáinise. Darla cuide go tá sé ceann de hangatha mór a litre dóin. Is léir ghfuil aidhbhéal sa bhéid sin ach spragtar go minic de bhar postúlacht agus ardnósach lucht a bhéarla san Afracás. Agus a rís tagart cin de bheon ísleachta
ag na Afracáinis héan siar go cogann na mBórach. Is minic gentar an ghalúnach de chéid faoi chrostacht agus ceandánacht, ba choir sin a chur san áirimh marde leis an mollú a thugaid de Theanga últhais. Análta sé seo beidir níos mó díú chusaí cinenne agus chusaí creidimh ná chusaí teangas ach tá tar éis tagart dá an eicní eile fásta. Anis go beo fuin am tagart duna ar seo. Seo ó bhearú na Starra Millite meile clia. Breanaí sean óglach ó chugann saoirse. Faoin na daicheadaí tá sé ggóilteacha arm na Afracáinis. David Conroy bas Ghaeilge dóchas atóga gundí chláir éad Daithí McConry a thugtar ina nniu. Agus is siomí tagart atá dá ina nniu trí na cléigadaí. Scríbid sé litrathe go nniu chu blúirní ólais, blúirní nuachta faoi daoine ar nós Sean Brannach san Afracáis. Agus tá agam nach bhfuil sé sin rá heiléir. Ach seo colún na bhíag ag eil tarlach ó thuid a bheith an sílam ina nnius na cléigadaí. Agus breanaí fecinn sibh in dheis cinna bhfuil sé sáléite go leor Saidir ón Afric. Bhí McConry tar éis fiú ó éireann don chéadúair sa bhliain na cléigeas a chuig. Dag sé éire fis a héan fis dá bhí etin air. Agus thuí sé go dtí an Afracáis ar lorg íochláinte ar lorg leis. Agus dan sé an agus mar germsa faoin na daicheadaí bhí sin arm na Afracáis. Tír éireann den chéadúair tar éis bris trocha bliain, agus bhfuil sé isteach ag ofaigí aniu an bóla leis a drein ní caint faoi chusaí Theanga. Agus seo ó nniu bhí sé má bhí díama air go mór nar a tháinig sé bhaile agus gan éon ocail Ghaeilge le chluisteil ar chráidna na príomhchathrach. Ach ba thóg go críéin ar a bhain sé Ghaeilge is beirt mhóil scoile nar fuair sé Ghaeilge eile guntar seo éigean. Sé atá cáirdear sé nach bhfuil a leithéid an mar Ghaeilge éigeantacht. Da méo bheo an rach céir na uirthi is atá ar an Afrikaans háil. So it's an ceacht a bhí le fólam an chasin. Gan doubt tagan leidú suntasach ar an méid ábhar faoin Afracáinis sna man Ghaeilge sna seascadaí. Slécht searpa na géad seasca. Agus ní athrú toban é ach leidú suntasach agus fectar dú faoin am seo nar hástaí ó chreachtarí na Ghaeilge na daoine seo a bhí cainte ar an Theanga se go nean faoi compráid díreach idir an Theanga nó go lufaí le chéile éiad fasta. Agus sin de réir na fianaise ó na nócht den héan. Sampla an spéisiúil den dóir ó saola gahrú ná an leachanach seo ó nniu mí abrans mí a géad seasca. Seán potta ór dúsa do ma leithéid trí alt an faoin Afracáis. Agaracail faoi Sharpeville, alt colún le Ben Vadigan ar an de Blythe nói faoin Afracáis, agus ceann eile poblacht Africanach le mícham na Gaeilge Pádraig an chéis mhór ceann den na chéis mór na an nean faoi poblacht déantas na Afracáis rud a tharla an bblion an é sin. Ach trí altain sin agus gan uird tagart amháin do chusaí Theanga. Mar sin athrú a teacht ar an cinneal plé sna man Ghaeilge faoin Afracáis trí na seascadaí. Ag an am sin tháinig Africanach óg go héireann. Seo Carl Schumann Salar. Agus Greengraf inta spéisiúil seo an túr an Afracáis. An fear sin ar dheis besin an chéad denna Bonaventure Hinwood, tóga le Berlé ach fila Africanis a bheith an ina dhé sin. An fear sin ar clé Wilfred Napier a fear gorum ars léir dífan sin an Cardinal Wilfred Napier in Urban.
ach an fear sin salar sin fear bhfuil mé héan le Lord. Hannig sé sin go héireann seaca sa héan. A beginne a jumpú na chatlaigh, drastal sé an chalaiste sagatóireachta Pretoria, Frontisaí ó éireann a bhí gceannas a chalaiste sin, an reachtere a bhí sa chalaiste sin as ag an am seo ná an tathair Fergus Beréad, a fear ro buinte í le cógal náisiúnta na Ghaeilge na daithidí. So mar sin bhí King Patrick an go jocu corganna ón Afracáis le go leis an tagatóir inéireann agus dal an scéal ní bheith cead san Afracáis ní cead ag Napier freastal ar a chalaiste sin ar sin bheart eile tus gur duna gorm a bheith an. Carl Schumann, hanna sé go héireann, níor chlí sé leis na Frontisaí, Sill sé ar an Afracáis, agus coppla bliain an dhé sin, chuir sé an scéal seo agus an litir seo ag cóir. Agus mar sin bhí sé tar éis spéisiachar sa Ghaeilge inéireann, agus brenn ar litir dosach. Curmisteach le seo gar scéal a scríimé faoin tiidir strantir sa tír, má taon waithas an is féidir le é a chur glá a bhfuil nuiris má smailad. Mar bhfuil simagad an bhm sa geú. Táglairm nach bhfuil sé go ráhhaid go háirithe an Ghaeilge atá ag scríbmé mar chhlaachú sa Ghaeilge as rud é go bhfuil mo chuid bheag Ghaeilge ag imeachtain seo san Afric. An is go bhfuil sé scríte agam chum thugad ar mo cheansa is le deachraí go scríomhfuil fiú gur gan Ghaeilge na bua atá sé. Le gach deachraí don na Ghaeilgeoirí go léir as an Afric. Agus go leis scéal. So gar scéal sé seo faoi chugann na mBórach. Seirta an ná leagan cuirithe le novella Afracáinis le Carl Schumann. Agus tá sé spéisiú go leor ach ní héamhain sin. Agus é san Afracáis lean Schumann de bheith ag plé le hábhar an tradiisiún Ghaeilge. Sreith astrahan go Afracáinis an tradiisiún Ghaeilge. Nílas agamsa carín na foinse a bhí aici go ddíireach dearan beidir foinse Ghaeilge chuideach ach astrahan mhéar le chuidhhaile go ag fecinn tú chuid san ábhar tan sin. Ábhar faoi an tain agus an ruíoch ábhar faoi in na cúil agus mar hampla sampla amháin seo ábhar an tain san Afracáinis. Ach in na rire faoi náam a ró a Schumann a gáil an rud seo. Éon spéis a bhí ag muintir na Ghaeilge san Afracáinis bhí dearú leis. Faoi na seascadaí neart ábhar is tíos na foinsií ar sna man Ghaeilge nniu ach go háirithe faoin Afracáis ach faoi filitíoch na Afracáis agus ar nóid an cineilt. Agus caiim mé héana ra faoi náam an neachí mé héin go dtí an Ollscoil sna seachtaí. Ní ó caintear bé ar réon chomparáid idir cas na Ghaeilge agus cas na Afracáis. In a riar faoin náam seo faoin na seachtaí. Dearú is ahrú teachtain éireann gan ar sin ba ag daoine éireann leis na bóraí a gáil siar go ham sin na mBórach. Díaltear an tuaisceart bó a bhí ag éirí mór leis na bóraí leis na Afracánaí san Afracáis. Ok, fágaí mé mar seo agus ar nóid chum sa fáilte rih ceistena má tá sé géan duna. Ok, go leis céalt, you're no fada. Gur mágad sinna Pádraig se a just tharbh sin múil agus cuimseach. Beidir go bhag na fé chuinú bertile dá me chéin cheiste géine ar Pádraig. Gur míle maithad Pádraig bhí sé sin anspéisiúil ar fad bháitéireann se ar chuir na Holanní éon spéis san Africans agus gurinn siad spéis san Africans sa látá inneáin. Tá sagam sa an bhain sin scríomh a ban olanach scríomh sé alt faoi Carl Schumann agus bhí mé héana deaghfuil ria Winters an taine matarthú agus tá sagam sa ggóil si héana i gobar ar leor
faoi siúman. So Jaran méid has spéise a cean den na rodí agus chuirmí in ché seoirí a winters mar hampla nar heig a Carl Schumann faoi na seascarí gur ó daoine taobh an muid in Afracáinis ag breanú ar a scéal an sin agus ag deanú ceangal idir cursaí políochta agus in Siadhail seach go háirithe agus na Afracánaigh. Agus dúirt sé sin ar hiig sé chur meas gur ó daoine a breanú airsan agus a chur géist ar a héan, well nach é sin duine den na daoine sin a te ceontach sa Siadhail agus an freigra a thug siise dú nach nearna seise héin nach nearna siúman héin an ceangal sin go dtí go neachí sé a chonaí san ísiltír sna seachtaí. So níla sagam sa le bheith fírineach beidir go tréimh sí éirithe gceist nuair bhí spéis ag daoine san ísiltír a gas na Afracáinise dearan gur sé cinneal ag líonú agus ag trá ag breach ar cursaí políochta an sin chur gas na seachtaí agus na hachtaí dearan gur cinneal leisce ar líní an sin. Éon bhaint a bheith acu le héan rud a ro blas áfigúil na Afracáinise ag buint leis a ggótheags star na tíre sin. Ach in nar riar a caiimé adhfuil nach bhfuil mé héan rá ar an tíú sin den scéal agus ceishaí siúd. Gur mahad. Agus nach bhfuil sé spéisiúil gur san Africans go chuid is mó a chur na Ghaeilge spéis amsúr na habeochana. Nuair a bhí teanga eile a bhí i múil agus faoi bhrú ar go chéanna leis na Ghaeilge, nó beidir níos mó, bhí mé ddíorcha breanúir na statistic in níocha faoin géad go bhaintear na Afracáis labhraíonn siad Afrikaans. Go réir Wikipedia, mar sin níl an tean go sin faoi i múil mar dearrá. Gnám bhí teanga eile is dócha gur an cháil ar go sí faoi go sí ach bhí teanga eile freisin mar hampla in Jonlais agus an Catalóis agus níl an éidir an cainte ar na teanga chuí sin I measc insna mar hampla an cléibh solas agus a dhéid. Beidir an fréman is a rís is ceistí de spéisiúléise ach rud amháin a rihin lomsa agus ar nói séamsa go gaith mé héan cin le tiilú meach na bhí anúir. Loch na Ghaeilge I breanú ar phobal geal Europach ag strachail ag éirí a deanga héin mar a déach siad orthaí a hábhail. Tá cinnethas éirithe ag buint le sin dar lomsa. Gan origin spéisiach go beidir sna teangatha bondúchasa agus rudí mar sin. Sílamsa nílas agam cé có hoscailtes atá sílamsa go cinnethas folathe de chinnelégan ag tíomh stíd an rud sin. Well ar nó bhí na sasnaí páirteach. Tegam a bhí na sasnaí páirteach san aonas san Afracáis ar nó. Ar nói agus ar nói gan dat thuéis sé sin ag gionn go mór ar hiscin si an éiring bá ag mar dearmsa ag na naisna leis na bóirí uachta. Tá sé spéisiú go leor tá tar éis ag gath léo Michel le colm ó gcuire ar na málamh agus luann sí siúil bhí sé sin in na dhégor nar a thosaí cogann na mBórach agus an rud a deir sé héan na bóirí uachta. Agus ar nó tá sé sin an spéisiúil a rís cinneal an cinneal an mhaith cinneal le bhéo an dói ar breanú ar na bochtaí mar cinneal mar ghram an nearnú cinneal cosar Wallagar ar cosar Wallagar roií mar sin ar nós na neireannach héan. Agus ach ar nói mar germs agus seanra a gceiste gom san cinenne is folathe gan mór an cainte ar an phobal Africa gus daoine mar sin. Caiithú le cuasaí sin áhfuil is nach róán ach ga phobal na Satsnaí agus na Bóirí.
Mag tá ceiste Katie artar dús agus an sin ag líam ina díg. An de bhagur míad an maithagat as an gaint anasméisiúil an son agus just tá pointe bháin is go scéal beag go bhfuil le bhhaintear hain agus an son ceist anhear go an son ag tairtear an méid dúirt bháit ar an son fé meáin son na mBórach bochta agus is go muinn sé le me hinine hen oncle is stocha agus ha mé kainter de an le stéal tús na fehuiis agus de ré daler vi sé an a hóca le duet a vi ag trid ar hon na mBórach agus ag molle duet ag gcóí a vi sé mór hempel an frochte ach an sinna tharmse agus oring ar fad ma de voerde ódínsig sé an annach chotíanta ach an dram sonne is sto a gur imig winter nu an taobh sondan dailech ar immercha agus dan an tagart son duet loha so tá siad son de Ghaeilge America agus sasna agus tugtar the wets or her son Sean Wet óísig an mar wet tá agus a gcóí fiú sa lá tá nuachta an deirtar ó tá no wets the wets ag fille valid an saoire tá the wets ar cuat Mariola stoker an ggóhá céanna agus níor higus an scéal sin bhrachas a gcóí the wets a tu go gurtha ach in siach an scéal sondom rein bliantá hen agus is sto go muinn sé leis an meon son an bá a bhí có ar nóid mar dúirt mé hénig ag tús a tesin seo tá hénig ag fanna glán ar chugann na mór a chud sin áhar tá Cathal Billings. Inte spéisiúil. léef na nochtá nu cad as danig antólas ach just a bhí sé spéisiúil agus mé géisi le an son. Rud begaile just an ceist agus beidir gur ceist an bhanúsach é seo ag caiintear an dréibh si chéine agus an nasc son dénach idir luú tú creidirh cinenne choultúr. An raibh an nasc nó beidir ná raibh le héad a rud agus an nasc idir teanga agus áit mar dénach leis an Gaeltacht ansá is tócha agus an áit an nasc áite i gás cuasaí tangan. Ar nó cean den na rudaí ar rin na borí nar a chuir sé fóhann sin ná go logáineam na héana a bhrú ar na háitnaí agus rudaí mar sin agus ar nó bhí séad san an gaihéad well céad chuig go bliain nach mór raibh na Sasannaí agus déach sé siúd orthú héan mar phobal taobh a dé. Agus ar nó ní hen áhar ionta sé ceann an bhaid a bheith díiltrí a túisgurt leis na bóirín sin le fethe bliain nó se. So ar bhealach cinneal bhrú sé siúd cinneal a gultar héan ar an áit agus logáineam agus rudaí mar sin. Agus cean den na rudaí a rihan lom so sin go bé seans go bé Cathal Billings a luúan rud sin lomsa tar éis tú an garscéal sin le siúman a churthaige agus ar sin seo rud atá an chuid sin chuna gas ag géirí a chrochú cé có déana is atá siad Iwa oku tíh an muid an áit mar ghirám dúr grúma ach anna chuid den litríocht tá si de géirí ag a chur a láthair mar a tá muí ar an uigna se tá saoil cruach an sin ach tá déanacht sin is tí an tú. So is tóga mín cinneal teannas ar bhealach an iwa héana tá acu is tócha tíh stí agus tíh an muid an phobal ach ag an náam céarna haihann sé lásan éad a chur a láthair mar ghirám a bheith ceangailte leis an talú a ro daimh acu leis an tír sin agus sin rud atá leid sin a dír dar lásan. Níor bhí an ísiltírí an Afracáis. So mion an spéisiúil atá an ag an náam céarna. Tá mis sé géirí céal an chas na rudaí seo go hairithe an taobh an muí. Bhí mé héana agus Pádraig go líohan na naine bhís an Afracáis an nuirí. Nach ro mar caintear go safari an sin a Pádraig rud nar hála sé. Bé safari eile go fuireach a Pádraig ach so ní rom mé an go fáilach bar bhrálumsa cin a blaisiúd an cinneal bra arc ar an talú agus rudí den cinneal seo agus féchant go dé mar a thuí na pobl agsúla
cinneal a bhaim ar an siúr sin. Camid beidir críte ach bhí ceiste líam an sin, beidir go bhag me sin mar an ceist dhearnach mar miste liv. Ní bhhail an fá nummer go fád chuir le seach ar cúpla pointes ach is na seacadí is seach na seachtaí bhí an dara heistim láir agus na Ghaeilge cumá leis na éilecht na habeochna cumá leis an Afracáinis and Afracáinis in Irish in Israel agus ríist tá sé sin tiite siar chuid bhá le trí bliain bhí chabar huoine caiintear sin agus mar sin de há bliain go spraigúda bhí de Ghaeilge hiidir ar láir agus chuirc sé sin caiintear an cuioine bhar an rudadúir Seán Ó Tuama gur bhéon dúchláán a bhí tá rih loch na Ghaeilge ná an Ghaeilge tá réimniu mas mai leat ar bhain déon láthach agus tú seachas na móna bhí i ddíortha eile. Se pointú a bháin as an táspéisiúil bhí tabhar an áid an do babún trácht sin nó le héad sin san Afracáinis mar a thoiríonn sé iad sin léirheas a dhéan Martin mBórach ar leabhair an líbhís ar de héide stúdio agus fi líon héine de teirtigh sé iad san ar an meáin gur úsáid wintercha as babún trácht go ag bhain leis de héide. Agus dúirte go bé rud a bhí an déh an lá bheith an ar nó babútá agus dúirta ar bhlóir a ví kaint lína agus Chambers Dictionary. Babu, originally the Hindu title corresponding to our mister, but often applied disparagingly to a Hindu with a superficial English education, or adjectively as in English, Babu English, which is more copious than correct. Long and learned words often most ingeniously misapplied. So Neil Mahal Luatish graf Hindi or no in Africa agus the major gur spraigte shidi that are no another honey to father Garin Inish grab craven Conra no groupie agrihe Ghaeilge the fine you in Africa trade yeah vi group biogan sinna Pretoria Branach Mohana Dahi McConry Bawal de vi sínta sacu le aniu le cór agus rudí mar sin vi bawal den chlub lór iad so tá muid a chaint mar sin sna chégadí. So marja le créomh de chunne níl tá sé cliste agamsa gur ceann sin ag seanscoil an tóla sin ag cachal ach sin grúpa sin so ar bhealach cinneal stáit am rudí go muna usager an merla cinneal cluster bhéán cinneal gréasan beagán sin Branach McConry an tathair fargus parréad an sin. So agus ceann na nós na bhí acu sin ná ag McConry agus ag Branach héan ná gur valú fod na Afracáinis an sínta sa bheith acu leis na thuirisí Ghaeilge agus leis a chlub lór agus de mar rudí nach digéis sin táhair a bhí stíantú ná de méris réile éad a bhronú ar lórlanna an sin. Mar hampla tá State Library of Pretoria deirtar go bhfuil bailithe mór Ghaeilge agus Gaelic acu an sin mar duine eile a bhí mór leo ná fila Gaelic a bhí a Pretoria donathe magún chléimhe agus chrid sé sin an arm na Bretagne am sure chogun na mBórach leonóid thuise reis go Jill sé ar an Afracáis agus ag an amchéan Lancia raid a bheith scríomh an nálaigh agus deir sé sin amméigen sna cléigedaí deir siad bhí ó grúpa mór an seo ó Gaelic na Alba nach go deir siad ach deir sin is nílach trúr agin fagaí a bhfuil Gaelic agin deir sé mé héan Seán Branach agus mahearthir dúirt sé ó mahearmid bhí an ceathrú duine an ach fós sé an target. So sé an spéisiúil go dé mar chuir sé ach so is dótha
Beidir pobl nís pobl Gaeilge nís mó an sin ná pobl Ghaeilge. Ach ma go léamh agus breanna. Gweidiorí an níos déine is chuoine mar ahar fidéidir mar éonrí printíoslach mar hampla agus bhí go raibh buinte geil a rion bhí gomáin mar bhfuil dul múharm agus a chuig amach sin gur teangolí ag gur buinte geil IT Yeah. Mar James in the prunchasí ó éireann a bhhaí an coliste sagartacha sin. So hui an tahar fargus beréadama agus seo túsna na Ghaeilgedaí agus beidir beirt nó trúr eile ón ord prunchasach. Hui siad. So bhí an ceangal sin agus sin feagar hanig siúman agus gur cur go héireann éad le freastal an choliste ag na prunchtaí híos a Galarne agus a Naiamh. gur bhí agus bhí sé anna hinúidir se. Okay, gur meg Liam. Tá go mar sin nach chuirte beidir go bhág mé mar sin is an íl fág le déanamh gomsaach bhórmhaochas gháile le Pádraig as caint chu lehan chu simúil sin gur míle mágad a Pádraig agus beag cúpla focla gom héin beidir le Pádraig sulla scuil mé leis so gur mágah héin as teach. Okay, gur míle mágah.